وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Assalomu alaykum qarindoshlar. Biz bugun hadis ko'rsatmalar darsimizning 80 darsini o'qiymiz. Darsimizning mavzusi jannat bilan do'zaxning munozirasi degan dars bo'ladi. Bu darsimizda biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bir hadisini ko'rib o'tamiz. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol qala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam tahajjatul jannatu wan nar فقالت النار أورثت بالمتكبرين والمتجبرين وقالت الجنة ما لي لا يدخلون إلا ضعفاء الناس وسقطهم. قال الله تبارك وتعالى للجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي. وقال للنار إنما أنت عذابي أعذب بك من أشاء من عبادي ولكل واحدة منهما ملؤها فأما النار فلا تمتلئ حتى يضع رجله فتقول قد قد فهنالك تمتلئ ويزوى بعضها إلى بعض ولا يظلم الله عز وجل من خلقه أحدا. وأما الجنة فإن الله عز وجل ينشئ لها خلقا. Abi Hurayra radhiyallohu anhudan rivayet qilinadiki, Abi Hurayra radhiyallohu anhu mundaq dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Jannat bilan jahannam munozirlashdi. Jahannam dediki, men mutakabbirlarga, o'zini cho'ng tutquchilarga, hakavur kishilarga, mutajabbirin, zalim, har turli zalim kishilarga xos qilindim. Jannat dediki, manga nim bo'ldi? Manga faqatlam faqat manga kishilarning ojizlari, kishilarning muhimda nazardan tushib ketgan saqat kishilarning nazardan tushib ketganlari manga kiradi deb o'zaro bu munozirani bag'anda Alloh haq subhanahu va taolo jannatga deyduki, sen ey jannat mening rahmatim, sen orqali bandalarimdan xohlagan kishiga rahmat qilaman. Jahannamga deganki, sen ey jahannam mening azobim, men sen orqali bandalarim ichidan men xohlagan kishilarni azoblayman. Bu ikkisining har biri liq to'lidi. Jannat jannat ahli bilan to'lidi, jahannam jahannam ahli bilan to'lidi. Ammo bu jahannamga kelsak, jahannam Alloh tabarak va taolo qadimini putini jahannamga qo'ymag'uchilik to'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo qadimini jahannamga qo'ygan chog'da u deyduki, manga endi yetarlik bo'ldi, men to'ydim, men to'shdim ey Alloh deb, shundoq deb ana shu chog'da jahannam to'ladi. Jahannam to'lib to'lab uning basi basiga qatlanadi, jug'lanadi. Jahannam ichidagi kishilar qattiq qisiladi, qattiq siqiladi. Alloh azza va jalla o'zining maxluqotlaridan hech kishiga zulm qilmaydi. Ammo jannatga kelsak, Alloh azza va jalla jannatga nurg'un insonlarni yaratdi. Endi Alloh subhanahu va taolo osmonlarni va zaminlarni yaratishdan burun miqdorlarni, o'lchamlarni bekitgan, qoida prinsiplarni, nizomlarni bekitgan. Osih bo'lgan, kofir bo'lgan kishilarga o't bilan azoblashni bekitgan. Itoatman bo'lgan mo'min bandalarga jannatni vojib qilib bekitgan. Shunlashqa Allohga ishongan, Allohga ibodat qilgan, Allohning payg'ambarlariga ergashgan kishilarning oxiri boradigan joyi jannat bo'ladi. Asi bo'lgan, kofir bo'lgan, zolim bo'lgan, mutakabbir bo'lgan kishilarning boradigan joyi jahannam bo'ladi. Hadisda Peygamber aleyhisselam deydi ki, cennet bilan do'zax Rabbi tabarak va taoloning qishida munozirlashib, jahannam deganki, men kibr ahliga, zalimlarga xos qildim. Ya'ni manga mutakabbir odamlar kirdi, zalim odamlar kirdi degan. Jannat deganki, manga nima bo'ldi? Manga faqat insonlarning ojiz, zaiflari kirdi. Ya'ni dunyo talab qilishdan ojiz kelgan, ya'ni iqtisodiy oz bo'lgan, huquq kuchlari oz bo'lgan, imtiyozlari tuvan bo'lgan odamlar kirdi. Vasaqatuhum va kishilarning ko'zlaridan namrat bo'lganligi uchun, ojiz bo'lganligi uchun kishilarning ko'zlaridan tushib qolgan odamlar, sharaf taxtalari berilmagan odamlar, alohida martabaga erishmagan odamlar, ya'ni eshikning orqasida qolib qoladigan, yana boshqalar mayizg'isi demaydigan shundoq kishilar manga kirdi. Bular mana bu jannatga kiradigan odamlar, mana mushu mo'minlarning ko'pinchisi mushular. Ya'ni insonlarning ojizlari, insonlarning kishilarning nazaridan tushib qolgan kishilar, ya'ni musulmonlarning ko'pinchisi, jannatga kiradigan kishilarning ko'pinchisi mushular bo'ladi. Bular iymonda mustahkam bo'lgan kishilar, bular aqidasida mustahkam bo'lgan kishilar bular. Ammo endi jannatga faqat ojiz odamlargina, jannatga faqat kishilarning nazaridan tushib qolgan odamlarga nak kiramdi desa, yo'q. Uningdan boshqa, ya'ni Allohni tunigan, yana nihoyatda boy o'tgan, olim bo'lgan, ilmiga amal qilgan olimlar, solih ibodatkor kishilar, payg'ambarlar, odil kuch quvvat egasi bo'lgan odil podsholarmi kirdi. Lekin bular jannat ahlining umumiy jannat ahliga qaraganda bular oz. Shu jannat ahlining ko'pinchisi, aksar qismisi zuafaun nas, kishilarning ojizlari, saqitun, ya'ni kishilarning nazarlaridan tushib qolgan, hurmatlarga erishmagan odamlar bo'ladi deb bu hadisda alohida bu o'ttirib qo'yilgan. Shun Alloh tabarak va taolo jannatga dediki, sen mening rahmatim, jannat, sen orqali men bandalarimdan xohlagan kishilarni rahmat qilaman. Ya'ni jannat Allohning rahmati. Jannat orqali Alloh o'zining bandalaridan xohlagan kishiga rahmat qiladi. Dovzaxga dediki, sen mening azobim, men sen orqali bandalarimdan xohlagan kishini, ya'ni jazoga loyiq bo'lgan, jazolash sabablarini bilan shug'ullangan kishilar ichidan men xohlagan kishilarni sen orqali azoblayman dedi. Ya'ni jahannam bo'lsa Allohning azobi bo'lib, azobga loyiq bo'lgan, azoblashga loyiq amallar bilan shug'ullangan kishilarni Alloh xohlagan kishini Alloh azoblaydigan, azoblaydi. Endi jannat va dovzax hammasi to'lidir. Bu jannatning jahannamga, jahannamning jannatga qarata fazli bo'lmaydi. Ortiqchilik yo'q. Ikkilisi Alloh subhanahu va taoloning bir maxluqi, jannatni bandalariga rahmat qilish uchun, jahannamni bandalaridan mushu azoblashga loyiq bo'lganlarni azoblash uchun yaratgan bir maxluq. Endi jahannam bo'lsa, bu Alloh subhanahu va taolo uningga putini qo'ymaganga qadar to'lmaydi. Putini qo'yganda to'lab, qat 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 deydi. Ya'ni manga kapa, manga yetarlik bo'ldi, yetarlik bo'ldi deydi. Buni bu chog'da to'lab, bu jahannam o'zaro jug'lanadi. Uning ba'zi ba'ziga tashlanib, shundoq ichidagi odamlar bilan qattiq qisiladi, giralashtiriladi. Shuning bilan ichidagi odamlar qattiq azoblanadi. Alloh azza va jalla o'zining maxluqotlaridan hech kimga qilchilik zulm qilmaydi lekin. Endi jannatdan Alloh qab qilishni xohlagan joy qab qoladi. Ondan Alloh bu qab qolgan joyga yaxshi amallarni qilmagan, alohida bir amalmi qilmagan nurg'un insonlarni yaratadi. Masalan, shu kichik holatda o'lib ketgan bolalarga o'xshash, mushundoq yaxshi amallarni qilmagan, bir amal bilan shug'ullanmagan nurg'un insonlarni Alloh bu qolgan joyga yaratib, Alloh bularni bu yerga kirgizdi. Bu Allohning fazli, Allohning marhamati. Alloh taolo jannatni o'zining bandalaridan xohlagan kishilarni uning kirgizishi bilan bandalaridan xohlagan kishiga rahmi qilish uchun jannatni yaratgan. Ammo do'zaxni uning bilan o'ziga osiy bo'lgan, o'ziga kofir bo'lgan, payg'ambarlarga kofir bo'lgan, shariatiga bo'yintovliq qilgan kishilarni azoblash uchun jannat, jahannamni yaratgan. Buning hammasi mayli jannat bo'lsin, mayli jahannam bo'lsin, hammasi Allohning mulki. Alloh o'zining mulkini o'zi xohlagancha tasarruf qiladi. Alloh o'zining qilg'inini suol qilinmaydi, ammo insonlar suol qilinadi. Lekin jahannamga shu o'zining amali bilan jahannamga kirishga loyiq bo'lgan kishi jahannamga kiradi. Ya'ni jahannamga Alloh subhanahu va taolo shu inson o'zining amali orqali o'zining qilgan jinoyati sababli jannatga, jahannamga loyiq bo'lgan kishini jahannamga kirgizdi. Ammo jannatga kirish bo'lsa faqat amalga qarashliq emas. Ya'ni Alloh o'zining xohlagan bandalaridan amal qilmagan bandalarni o'zi xohlagan kishilarni jannatga kirgizadi. Endi darsimizni xulosalaydigan bo'lsak, jannat bilan jahannamning munozirlashishi, Alloh subhanahu va taolo bu ikkisiga hayotlikni yaratish orqali, bu ikkisiga tushuncha berish orqali, bu ikkisiga so'zlash iqtidorini bu ikkisiga yaratish orqali Alloh subhanahu va taoloning qishida bu ikkisi o'zaro munozir qiladiganligini bu darsimizdan ko'ra olamiz. Ikkinchisi, biz jannat va jahannamning Allohning ichidagi maxluqoti ekanligi. Jannat va jahannamning Alloh osiy kofir bandalarini azoblash uchun, itoatman mo'min bandalarini mukofotlash uchun yaratgan ikki maxluq ekanligiga ishonishimiz vojib. Bu biz buningga ishonishimiz bizning aytgan iymonimizning, aqidamizning taqozosi. Uchinchi qilib bu darsdan tushunadiganimiz, jannatga kirish faqat amallarga bilan qarashliq emas. Alloh xohlagan bandalarini jannatga kirgizish orqali ularga rahmat qiladi. Chunki u qanday o'zi o'zining xohlagan bandalarini uningdan hisob olmay jannatga kirgizgandek, yana nurg'un amal qilmagan odamlarni o'zi xohlagan kishilarni jannatga kirgizurdi. Chunki hammasi Allohning mulki. Alloh o'zi xohlab tasarrufot qiladi. Allohdan buni surish suol qilinmaydi, lekin insonlar surishtiradi. Lekin jahannamga cho'lisa, jahannamga faqat o'zining amali bilan u jahannamga vojib, loyiq bo'lgan kishilar jahannamga kiradi. To'rtinchisi, mutakabbir bo'lgan, mutajabbir bo'lgan, mutakabbir, ya'ni tahakavur, cho'ngchi kishilar, zolim kishilar jahannamga kiradi. Insonlarning oddin ojiz bo'lgan odamlar, insonlarning nazarlaridan chiqib qolgan odamlar jannatga kiradi. Shunglashqa nazarga ilinmay qolib qolgan, alohida martabalarga erishmay qolib qolgan kishilar, biz ko'nglimizni yerim qilmasakmi, Alloh bizga jannatni berishi mumkin. Allohning jannatini umid qilishimiz lozim. Alloh subhanahu va taolo hammamizni jannatga kiradigan kishilarning qatoridan, jannatga loyiq kishilarning qatoridan qilsin. Jahannamga loyiq amallarni qilib silishdan Alloh bizni saqlasin. Va axir da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.